OJ 2026, ho montante biliaun 2.214.686.189. Pasa iha finál globál ho votus a favór 42 no abstensaun 23. Parlamentu Nasionál aprova ona Orsamentu Jerál tinan 2026 iha sesta-feira ne'e. OJ 2026 pasa ho votus a favór 42, kontra 0 no abstensaun 23, ne'ebé mai husi bankada opozisaun Fretilin no PLP. Totál orsamentu biliaun 2 resin ne'e prevee ba kategoria saláriu vensimentu millaun 476.870.160. Ba bens servisu prevee millaun 447.940.446. Transferénsia públika millaun 820.710.160. Enkuantu ba kapitál menór iha rihun 32.556.96. No ba kapitál dezenvolvimentu millaun 436.647.379 dolar Amérika. Portantu, OJ 2026 ne'e sei aloka barak liu iha setór importante, hanesan nasionál, infraestrutura, institusionál, agrikultura, saúde no seluk tan. No iha aprovasaun finál globál ba OJ 2026 ne'e, kada bankada parlamentár hato'o deklarasaun votu koletiva hodi hato'o apresiasaun no rekomendasaun ba governu. 2026 aprova tiha ona husi Parlamentu Nasionál. Tanba demokrasia, maske Fretilin vota abstensaun, Estadu iha nafatin ninia orsamentu atu hala'o dezenvolvimentu iha ita-nia rai no ba bem-estar ita-nia povu. Osan ne'ebé aprova ona mak ho totál 2,2 bilhões dólares amerikanu. I ne'e osan boot tebes duni. Maibé, hetok ita-nia dezafiu mós boot iha ita-nia oin. Ekonomia Timor-Leste sei hasoru hela problema boot, no sei hasoru husi ohin ba oin. Tinan 20 resin ona mak ita hala'o dezenvolvimentu ekonómiku, maibé Timor-Leste nia ekonomia nunka hetan ekilíbriu. Katak ita-nia ekonomia ne'e la saudavel. No se ita kompara ho rai sira seluk iha rejiaun ASEAN de'it, ita bele dehan ita-nia ekonomia ne'e moras todan. Enkuantu bainhira depois de adezaun iha ASEAN, ita mós mehi atu iha integrasaun ekonómika iha ASEAN. Iha 2024, ita-nia défisit fiskál 49% husi PIB. Agora, iha tinan 2025 sa'e tan, nune'e défisit liu ona 50%. Haree ba balansa komersiál, hetok ita-nia esportasaun tun ba beibeik, enkuantu importasaun sa'e maka'as. Signifika ke Timor-Leste rai ida ne'ebé. Diskusaun ba tetu proposta Orsamentu Jerál do Estadu tinan 2026 ho totál konsolidadu biliaun 2,3 to'o ona nia rohan. Bainhira maioria deputadus Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT, PD no KHUNTO fó ona votus a favór ba orsamentu ida-ne'e iha faze jeneralidade. Hanesan reprezentante povu, komprende didi'ak orsamentu Estadu ida-ne'e importante tebes ba povu, tanba nu'udar fundasaun hodi presta servisu públiku, hanesan infraestrutura, edukasaun no saúde. Atu estimula kresimentu ekonómiku, integrasaun teknolojia no kriasaun empregu. Inklui orsamentu ida-ne'e sei halo distribuisaun rikusoin nasaun nian ba ema hotu-hotu, tantu ema ho defisiénsia, grupu vulneravel sira no veteranu sira. Besik fulan rua, Parlamentu Nasionál. Estadu 2026. Votus ne'e nu'udar aktu fé polítika, símbolu fiar ba futuru koletivu, no reafirmasaun kompromisu ita-nian ba konstrusaun Estadu. Votus a favór ida-ne'e nu'udar materializasaun arkitetura finanseiru estratéjiku ne'ebé governu koligasaun PD-CNRT dezeña ho metikulosidade, ho adota ho vizaun transformadora atu autoriza konstitusionalmente nonu governu konstitusionál, ezekuta reseitas no despeza previstas tuir prinsípiu jestaun públiku modernu. Partidu Demokrátiku hatuur ita-nia fé profunda katak Orsamentu Jerál Estadu 2026 sei fó resposta komprensivu ba preokupasaun no nesesidade povu atu hamoris ita-nia an liuhusi empoderamentu indivíduu no dezenvolvimentu kapasidade umanu, hamoris nasaun liuhusi konsolidasaun institusionál atu fortalese infraestrutura sosioekonómika i hamoris Repúblika Demokrátika de Timor-Leste hanesan nasaun soberanu ne'ebé respeita iha nivel rejionál, ASEAN, komunidade internasionál tomak. Debate iha espesialidade ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 nian, ba bem-estar povu. Ohin loron dahikus, debate orsamentu tinan fiskál 2026, bankada parlamentár hotu ne'ebé maka reprezenta povu iha uma demokrasia ida-ne'e hatudu duni maturidade polítika tuir aktu no instrumentu ne'ebé diferente husi reprezentante bankada parlamentár sira husi debate ida-ne'e. Entre bankada parlamentár ne'ebé suporta governu no opozisaun sira hotu iha devér atu bele hatudu kualidade no peskiza ba orsamentu ne'ebé tuir duni lei enkuadramentu orsamentál. Hanesan bankada parlamentár Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor Oan, ho nia sigla KHUNTO, nia pozisaun iha Parlamentu ida-ne'e klaru, tuir dinámika polítika ne'ebé iha no hakru'uk de'it ba lideransa Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor Oan. KHUNTO nia opozisaun ne'ebé konstrutivu, tanba haree katak orsamentu Estadu ne'e ba bem-estar komún povu hotu ne'ebé rezide iha territóriu nasionál. Maske iha fontes komún sira ne'ebé maka atu bele hasa'e rendimentu atu sustenta no sa'e defeza ba Fundu Úniku Petrolíferu ki'ik, maibé ida-ne'e maka polítika kada governu ida iha períodu ne'ebé la hanesan. Nu'udar deputadu. Nia perspetiva relasiona ho OJE 2026 iha pontu sira hanesan: ida, Fundu Petrolíferu. Levantamentu husi Fundu Petrolíferu kontinua esede rendimentu sustentavel estimadu. Ba OJE 2026, nonu governu foti 1,719 biliaun, ne'e konstitui 216% liu RSI. Ne'e jestaun ida grave ba Fundu Petrolíferu. Se gasta fundu mina-rai agora, Timor-Leste sei eziste iha 2050 hodi selebra aniversáriu independénsia ba dala 75 ka lae? Rua, PEDN 2011-2030. Governu ida-ne'e deklara repetidamente katak mosu estagnasaun oioin iha governu anteriór. Entaun, OJE 2026 buka atu fó proporsaun ida ne'ebé boot tan ba infraestrutura. Figura 38 husi PEDN define etapa tolu husi Planu Dezenvolvimentu Nasionál. Etapa primeiru 2011-2015 no etapa segundu 2016-2020. Entretantu, Prezidente Parlamentu Nasionál hato'o apresiasaun ba deputadu no deputada sira ne'ebé ho vontade tomak aprova ona OJE 2026. Hafoin debate durante semana ida nia laran, Prezidente Parlamentu Nasionál rekoñese primeira vez marka istória Parlamentu Nasionál, tanba tuir ajenda diskusaun OJE ne'e durante loron 10, no durante diskusaun ba OJE 2026 iha Parlamentu Nasionál, situasaun la'o hakmatek kompara ho tinan kotuk ne'ebé mosu krítika oioin, maibé governu sempre responde ho kalma ba krítika hirak ne'ebé mai husi deputadu sira. No durante diskusaun OJE 2026 ne'e, husi jeneralidade, espesialidade to'o finál globál, bankada governu CNRT, PD no KHUNTO mak vota a favór barak liu, kompara ho bankada Fretilin no PLP ne'ebé hili abstensaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.